Республикӑра пурӑнакансем кӑҫал вӑрҫӑ паттӑрсен портречӗсене йӑтса ял-хула урамӗсем тӑрӑх утайӗҫ-и? Кӑна коронавирус чирне чарас тӗллевпе йӗркеленӗ оперативлӑ штаб татса парӗ. Кирек мӗнле пулсан та интернет уҫлӑхӗнче вӑл пулатех. Ҫӗнтерӳ кунне уявлассипе пуҫтарнӑ ӗҫ ушкӑнӗ ҫакӑн пек йышӑну турӗ. Ҫӗнтерӳ кунӗнче республикӑра 1900 мероприяти иртӗ, унта 500 000 ытла ҫын хутшӑнӗ. Анчах пур ҫӗрте те санитари нормисене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Калӑпӑр, ӗмӗр сӳнми ҫулӑм умне чечек хума пӗлтӗрхи пекех тӗрлӗ вӑхӑтра килӗҫ. Парксемпе кану вырӑнӗсене халӑх килетех. Ҫавӑнпа унта уяв кӑмӑлӗ хуҫаланмаллине палӑртрӗҫ ларура. Георгий хӑйӑвӗ, Ҫӗнтерӳ вальсӗ, Ҫӗнтерӳ йывӑҫҫи, Астӑвӑм вахти, Ҫӗнтерӳ ҫырӑвӗ Раҫҫей шайӗнчи проектсене Чӑваш Ен те хутшӑнӗ. Парад кӑҫал республика тӳремӗнче иртӗ, унта 2000 ытла ҫын хутшӑнӗ. Пурте маларах анализ парса кӑшӑллӑ вирус ҫуккине ҫирӗплетӗҫ. 70-е яхӑн техника иртӗ, вӑл шутра байкер-мотоциклистсем тата авиаци, тӳперен парашютистсем анӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсемпе 65 ҫултан аслӑраххисем унта хутшӑнмӗҫ. Тен, кам та пулин чирлесе ирттернӗ е прививка тутарнӑ, килесех тет пулсан йӗркелӳҫӗсен вӗсене вырнаҫтарма хатӗр пулмалла терӗ Алла Салаева вице-премьер. Ака уйӑхӗн 22-27-мӗшӗсенче, ҫу уйӑхӗн 5-мӗшӗнче парад репетицийӗ пулӗ. Ҫавӑнпа та 14 сехетрен 16 сехетчен Карл Маркс урамне транспорта кӗртмӗҫ. Республикӑра пурӑнакансем вара уявӑн тӗп пулӑмӗсене Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе тӳрӗ эфирта курма пултарӗҫ. Кӑҫал пуҫласа ӗҫ фрончӗн паттӑрӗсен колонни утса тухӗ. Ҫак пулӑма ҫынсене хутшӑнма май памасан та кун пирки каллех уяв умӗнхи оперативлӑ штабра йышӑну тӑвӗҫ. Кадетсемпе шырав отрячӗсен хастарӗсем тылра ӗҫленӗ мӑн кукамӑшӗ-асламӑшӗсен портречӗсемпе утса тухӗҫ. Вӗсем те маларах анализ парӗҫ, ҫынсем пӗр-пӗринчен аяккарах утӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Салманов.